Deti ministry tayo, most of us, deti i-share ko nga lesson, namin ado nga nang nangaganyo, di gito yung nga prinsipolan. Ngem, kayat ko nga reinforcean itang arabi because the prayer can goal ti Apo, prayer ko personally as pastor, ket agbalintay ko mga natibker, saan nga pagaraw, wano maapektaran, no diket nabunga, ipanagserbi iti Apo. Deti church tayo, ti maysa kadagiti churches, nga very intense. Ano ka na sa unti intense? Sagsasangapulo. Kaya't nangasawan, kanayong ka nga matamaan no awan ministrim. Ipush da ka ngagserbi iti Apo. So, amok nga amin tayo at dadigiti paka-stressan tayo iti ebiyag. Makita kadagita matayo. Kadagita muging tinaduma. Hanga stress na silang timuging na. Ti stress, ti agkurkurut-rut timuging na. Kita nyo man, dita kaabayaw? Okay. So, itang arabi kakabsat, ti kayat ko nga i-share kada kayo nga lesson kat ti paulo na how to overcome life's pressures. How to overcome life's pressures. Given ti pressure. Kat no mo ma-overcome, agsaper, deta pa nagserbim iti Apo. Ti another ko mga title, deti message ko itang arabi kastoy, from stress to success. Kaya't nga sa wen, digijay banag nga isut pa ka-stressam. Isuda ko ma, dagiti banag nga pa kaigapuanan, ti pa nag-success mo. Kita nyo, digita pa ka-stressan nyo ita. Imbes nga dapat pa ka-stressam, iso ti ibilang mo nga rason ti panag-success mo. Another title for my lesson tonight, how to attain the blessing of God through your problems. Ti problema, adalat tadda. Hanna maibus. Hello? Sino kada kay ti awang problema nan? Sino kada kayo ti mayat nga awan problema na? Awang blessing yun ako. Kasi, dagiti problema kakabsat, babaan ka dagitoy, ma-attain tayo ti blessing ti Apo. Naawatan nyo kakabsat? Romans 8:28. Let's read all together. Go. And we know that all things work together for good, to them that love God, to them who are the called according to His purpose. All things, iso di kita pasamak ti biag, work together for good. To them that love God. Are you a lover of God? Amen. Ibilang mo nga rod nga blessing na kita pressure mo. Kasano nga agbalin nga blessing kakabsat. Amen? Oh. Tata, ti kayat ko nga isuro ka da kay itang arabi masapol nga adda sistema
tapanunot mo. Nga isut gapuna nga ma-attain mo jay blessing. Kadeta problem mo. Kasi no awan di nga sistema, naglabas lang ang problema kang ka. Ngam ham mo ma-attain jay blessing. Kaya no awan king kadete nga sistema, siguradong agmalfunction ka. Because problems come, pressures, overwhelming. Without this system, you will malfunction. Do you know what is this system? The word is perspective. Everybody say the word perspective. So, babaan ka dito nga perspective. Anat perspective, kakabsat? Di pa nagkitam. Di panunot mo. That's what it means. Perspective. Okay? Perspective. So, you will overcome. Kaya sumot lang ang ma-overcome. You will overcome life's pressures in 4 ways. Part 1 dito. Number 1, we overcome life's pressures when we walk by faith, not by sight. Deta ti dapat nga sistema tapanunot tayo. Dua tinakita yun ta, ana di jay. Namely, ana nakita yun ta? Faith and agpada mo ta makakita. Ngam jay sight, batit ti makita na. Jay faith, dakdakkel ti makita na. Ti may sad tagakabsat, let me put it in a question. Honestly, no adda digito'y problema, pressures, sino kada kayo ti automatic negative ti panunot na? Apay nga negative ta panunot mo nukwan? Tapos agpa-commitment takpay, negative man ta panunot mo. Apay nga negative nga sigo di panunot mo nukwan? Apay nga automatically, ag-worry tayo. Ag-worry kayo matlang unuhan. Ha? Well. Madanagan, tiket ng asawan. Kan apay kakabsat, naglaka tayo nga ma-depress. Kan ma-discourage. Apay kakabsat? Because we walk by sight. Meaning, day lang problema ken sitwasyon, iti nakaipokosan ti panagkita tayo. Now, look at 2 Corinthians 5:7. The Bible says, let us read all together, 2 Corinthians 5:7, go. For we walk not anak ano ti dapat sistemam? Walk by, not by. Kaya nakasawon kakabsat. If you walk by faith, hanakayat nga asawon nga i-deny mo dagiti realidad. Nga kaslalo, kalubam di pa nagkitam kadagiti parikot ken problema. Ti walking by faith, deti nga mindua, adakat jay tinga. Uray hang ka nag-decide to walk by faith, automatic nga nag-decide ka walk by sight. That's why, the reason why you worry,
why you easily get depressed or discouraged, that is a product of your decision. Decision of what? You decided to walk by sight, not by faith. So, ti by faith nga makuna kakabsat, no nagnaka ti pamati, kayat na nga sawan, haan nga i-deny mo dagijay problemam, ngem pinilim ti agtalek iti Apo. You are still aware nga adu ti commitments mo sa nagpa-commitment paila ni pastor. Aware ka ngem nag-commitment ka kasi pinilim ti nagtalek iti Apo. Tatano di ka nag-commitment, apay nga di ka nag-commitment. Anat ko na masigod, abus na gadut paggastuan, you're walking by sight. And that limits you. Isu nga mo ma-experience kan ma-attain. Dagiti blessing ti Apo. Because you're limiting yourself by walking by sight. Api di ka nag-commitment. Brad, katno agbasbasa ado nga paggasto halos agkurang pay, you are walking by sight. Ti walking by faith, amom nga eksakto lang deta allowance mo. Ngem nag-commit ka latta, ta pinilim ti nagtalek iti Apo. Deta ti kayat nga sawon ti walk by faith. Are you walking by faith? Hello, brethren? Are you walking by faith? As very simple tonight. So, no malagip mo dagiti adu nga pakarigatam ti biag. Ket makitam iti sangwanam, tumangad ka. Ket kunam, I will walk by faith, not by sight. When dagiti parikot ken problema, ngem iti Diyos ko, dakdakkel ngem dagiti problema. Adut pagkasapulak, ngem ti Diyos kaya na nga i-provide. Kastoy ti aramiden dagiti tattao kanyak, ngem ti Apo ibilang na nga parte deto iti panakapatungpal iti plano na kanyak. No nasursuro yu detan kakabsat, kaskala unlimited ti maaramid mo apara ti Apo. You're limiting yourself because you're walking by sight. Don't limit what God can do in your life. Amen, kakabsat? Malagip ko, idi naperdi di mission house ije Australia. Tima nga dat. Apo, hana mabalin, nga awan iti planom nga sumaruno, kalpasan nga kastoy iti napasamak. Ammok nga daytoy nga nangyari adda na panunot mon nga sumaruno nga aramidem. Ket na imbaglangan ta pinili mi iti timmangad. Ken uray digijay kakabsat, no kumakunada ide, awanen, mission house tayo. Awanen, awanen, awanen. Awan da kumaitan. Ket gayam kakabsat, no apay nga napasamak di jay, takayat ti Apo nga paadwan di attendance.
Idi Domingo ti attendance da nasurok nga 40. Han na ko mamalaon idan. No dedi pela mission house ti impil-pilit mi nga tinartarimaan kakabsat. But we chose to walk by faith, not by sight. Any of you here who will walk by sight, ditamlatan, may stuck ka, kadeta kasasaad mo tibiyag. That's why, learn to walk by faith, not by sight. Number 2, we overcome life's pressures. Number 2, when we are led by the Spirit instead of the flesh. Duamanan. Ma-overcome mo amin nga dadagsen ken karit itinaldaw nga biyag mo. No, paiturong ken paidalan ka iti Holy Spirit hangkit di nga iti lasag mo. Ammom ti balay game nga Kristiyano, nakadepende no sino ti mangidadalan o no mangidadaulo tabiyag mo. No lasag ti mangidaulo tabiyag mo, kanayon ka nga defeated. Uray basit lang nga problema, dakkel nga parikot ken ka. Ngem no paidalan ka ti Holy Spirit, uray dakkel nga problema, kasla nagbasit para gan ka. Iso nga ti balay gitay ti inaldaw, na nga nakadepende kadayjay sitwasyon nga yan mo, adda kadayjay mangidadaulo tabiyag mo. Galatians 5:16. Everybody read. This I say, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. Nangagyon deta balikas nga default system. Sino kada kayo tinakangagin deta nga word? Default system. Come on, raise up your hand. Okay. Ti kayat nga asawon ta default. Isuti ala, tulungan dakman. Narigat ko i-explain. Nakaprogram. Standard program. Amin tayo. Tinakaprograma nga standard kada tayo. Iso deta flesh. Iso nga ti inaldaw. I-deny mo deta nga flesh. Ket makipagnaka ti Holy Spirit, because no dim aramiden dayjay nga reprogramming automatic agbalmalem tinakaprograma nga mangidaulogan ka flesh. Every day you need to reprogram yourself, because if not automatic, kasi look at the verse again, anak ko na walk in the Spirit and ye shall not, anak ka na sawan, no kano in reprogram mo ti panunot ken pusom nga paidalan iti Santo Espiritu. Anak ko nana, hanmunto nga ma-fulfill. Anat Ilocanot fulfill? Hamunto nga mapagbigyan, matungpal, jay kayat tilasag. Meaning, ti default system tayo nga nakaprograma, na inlasagan. Iso nga everyday, tapno ma-overcome tayo, walk in the Spirit. Now, when you walk in the Spirit, anat mapasamak, verse 22. Read, but the fruit of the Spirit, dahil tinukwan, tirumworking ka, is love. Kayam nga ayaten jay tao uray madit inaramid na gangka. Joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith,
Awan deta yan ta programa ti lasag. Ti adda ta lasag, enger. Ano ti adda ka deta lasag? Clamoring, panagririri. Ano ti adda ka deta lasag? Basit ti panagtep-tepel na. Nagubsang. Ano ti adda ka di lasag? Ibil. Hello? Dijay ti default system tayo kakabsat. Nakaprograma ka datay deta every day. So every day, die to self. Come on, say that word. Ano ka na sa die to self? Papatayam ta sarilim. Hanga tabiyag mo't papatayam. Je sarilim. Je default system. Agreprogram tayo ti inaldaw. Everybody say the word, reprogram. No nag-devotion kan kat nagkararag ka, arig na you are reprogramming yourself. Okay. Ito mo tite ilustrasyon ko. Napananan. Pasan niya on. Oh. Detoy, naipakita ka da kay deto. Yan nga, gapo ka detoy. This is a Coke. Healthy de. Ito yan eh. Zero sugar ka. And this is a fruit juice, pineapple juice. No, deto'y kakabsat kat i-shake ko. Kasla ti pa nakashake dagiti problema kada tayo. Anat mapasama kakabsat, lukatak. Kaya ito ta lukatak? I'm telling you, once nga lasag ti agar-ariging ka, you explode and you create a mess. So, no nagkaroon tayo dagiti unnecessary nga problema ti biyag, sinot number one nga masisi, datayo. Taditay mo't pinaiturong ti Holy Spirit. Life every day will shake you. So every morning, reprogram. Ngam deti mo't fruit juice, mga pineapple. Deti gayam kat, ano kwa? Easily shaken, easily discouraged. Alisto nga maupay. Tay ko na akon, basita problema, nagdakkel. Ngam deti kakabsat. Uray shaken, uray amom ti mapasamak. Tunulukatam kat inumam, nanananam kakabsat. Kasi nagalin sa ejay samit na dito eh. Kat no shakem agwaras, nasamit entero kakabsat. Amen? Kasta ti mapasamak if you walk in the Spirit. Life will shake you. Hello? But you will be a sweeter Christian. Oh, hamula nga na overcome jay problemam. Pimintas pa iti na Kristiyanom. This illustration must be remembered by you every day. Lord, today, I don't want to be a Coke. I want to be a pineapple juice. So Lord, I will not walk in the spirit, in the flesh, but I will walk in the Spirit. Hello? If you don't intend, duham mo nga intensyon, duham mo nga insadya, nga makasarsarita ti Apo, kandawatan ti panangidaulo ti Apo ken ka, automatic, default system ka. Diyan nakaprograma, automatic, data kakabsat. So you are wondering, apay nga kastuyak, alisto nga maupay, alisto nga maapektaran ka dagiti problema ti biag. Because hamo nga insadya nga kasarita ti Apo. Tapdo pa idaulo ka iti biag mo. Amen. That's number 2. Number 3. Amen? We can overcome life's pressure. Number 3, when we are faithful in keeping
our commitments. When we are faithful in keeping our commitments. Ammom ti kasapulam tapno mo overcome mo, dagiti pressure, commitment. Ti commitment kakabsat. Adamot la commitment yung iti apo? Ti commitment, kasla rather iti barko. Amuyot rather. Tay timon di barko. Uray kasanot kadakkel di barko. Basta mayat ngagpangsyon ta rather, maiturong na ta barko. Apay nga adu dagiti Kristiyano, ngano dumagdag ti responsibilidad, wano umadu dagiti blessing, mapukaw da ijay panagserbida ti Apo. Apay, hangagaputa dimmakkel ti responsibilidad mo. No! Hanagpangpangsyon ta commitment mo. Ulitin, uray kasanot kadakkel ta barko, basta pangsyon ta commitment, deta rather, maiturong na ta barko kakabsat. And I tell you tonight, uray ibagam nga dimagdag ti responsibilidad mo ti biyag, maaramid bolat tata ministry no adda commitment mo. No apay nga hamo maaramid, hamo pagrason nga dimmakkel ti responsibilidad mo, tikit di panunutem, awang commitment mo. Naperdi ta commitment mo. That's a very strong statement tonight. Kumusta ti commitment yung kakabsat? Naglawag 1 Corinthians 15:58. 1 Corinthians 15:58. Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast. Among di ibagana deta? Apay nga imbaga ni Apostol Pablo ti be ye steadfast. Kasi adu ti sangsangwen dagitoy nga believers nga problema parikot ken karit iti biag. Ano timbaga ni Pablo kadakwada? Be committed. Ket kastamot ti ibagat kadakay itang arabi. Dumakkel man ti pamilya, dumakkel man ti pagkasapulan, hamo dapat pagbalinan nga rason dayta nga di ka makapagserbi ti Apo. Siguraduam laeng agpangpangsyon ta commitment mo, ibagakkan ka, uray kasanot kadakkel ti responsibilidad mo, maaramid mulat ta ti agserbi ti Apo. It is only the committed who can overcome the pressures of life. Tiket di padakkelem, no dumakdakkel ti responsibilidad mo, no adut kumikom mo, tiket di padakkelem ta commitment mo. Agasam ta, ti kahatalugan mo, bas, timpam mo nga makina ti Yamaha nga motorsiklo, kasanuna nga mapaiduron ta bas kakabsat. May mesa piston na. Awampay tuti na. Kakabsat. Ala, di kita siguro na lakay, amuyo ta kahit kusawan. Indin una na ti Yamaha kat di tuti. No awan tuti na, makirog. Dito motor. Agasam ta. Bas. Pinunom ti tao. Tilaympam mo nga makina. Motor ti makinat elto. Kasano na nga maiduron. Iso nga kakabsat. Inikan nakatiapo ko ng thank you Lord for my family. Blessing. Tatay isot pagbalinam nga rason nga di ka makapagserbi ti Apo. Hello? Alahan ko ibaga dito, tapnon di kastakit, pasaktang kayong tapno malawlawagan kailang kakabsat. Haang nga talaga nga DJ kahati problema.
batit unay tamakinam. Basta lugan mo, B6 ati ikabil mo. B6 nga makina, takitam kakabsat, isang atnat bagyo deta, uray kitam. Kastamat ti arig na ti commitment kakabsat. Uray umay ti sakit, uray umay dagiti pagkasapulan, uray dumakkel ti pamilya, uray dumakkel ti responsibilidad, maaramid bulat ti agserbi ti Apo. Apay, dakdakkel di commitment mo iti Apo, ngem dagiti obligasyon mo iti panagbiag. Deta kumati develop tayo itang arabi. Hamu panunutan ta kaadayo na, kasi dakdakkel di commitment mo. Hamu panunutan nga madit bagbagim, kasi napigpig sa di commitment mo. Masaksakit ka pisikal ngam nasalun at ta commitment mo. Adut problema ngam dakdakkel di commitment mo. Nalakati agserbi iti Apo numayat dagiti pasamag ti biag, basit la commitment ti masapol mo. Ngam no deti plus taryo aming kakabsat, dakkel la commitment ti kasapulan yo. Tehang kay matinag. Kasta ti pangyarigak manangket angkla. Amuyot angkla? O in English yun, naglaing kay talaga. Angkor. Tabarko kunak manan. No nakaparking yan ta. Siyempre, alangan nga di bantay tataya. Siyempre, di bay din nagparkingan na. Kat dapat iulog da di angkla na angkor. Tauray umay tinapigsa nga angin. Hanga maya dayo deta nga barko. Kasi nakaplastar ta angkla na kakabsat. I tell you tonight, kasta iti commitment, kasta ti faithfulness nga makuna. Iso nga kuna ni Pablo, be steadfast. Amuna nga adot tadagsanda. Sana ko na anmo babor, sana ko na always abounding. Haan nga gapo nga adot parikot mo kat di ka nga makapag-abound. Anat abound? Nga rumang ay ti panagserbim. Dapat uray adot parikot problemam. Rumang ay ka parang ayam ti panagserbim ti Amo. Kasano kakabsat? Commitment. Faithfulness. Hang ko na yung nandedan kakabsat, no ko malansagat na ipalnagkinggan. Anat masapul yung itang arabi kakabsat? Commitment. Number 4 last. We can overcome life's pressures when we access the throne of grace. We can overcome life's pressures when we access the throne of grace. Dito'y throne of grace, trono ni Apo Diyos. Ngano kasanot kadakkel ti universe, dakdakkel pa iti parabor na kadatayo. Deta kabatit tayo ti imatang na, hantayo nga kaya nga bakaten ti kadakkel ti parabor na kakabsat. Iso nga ure anyat parikot problema, umasidag kadjay. Saludsudek man kada kayo, ni Brother Fernan kat agtartarimaan ti cellphone. Apay, numalobat ta cellphone mo, ibileng mo? Hello? Naalay the question? Anaaramidem numalobat ta cellphone, ibileng mo no kwa, Jake? Ananum numalobat ta cellphone? Numadrain kat mabambanog kayon kakabsat, agquit kayo ti panagserbi ti Apo? Amo yun at kasapulan niyo? Ma-charge. Kasano kayo nga ma-charge? Hebrews 4:16. Eta.
Basahin tayo, amin, go. Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy. O di ma-full charge ka kadeta. And find grace to help. Permi nga ma-full charge ka. Kasi no ikan nakatiapo ti parabor nga agubra. Ikan nakati parabor nga mangkita digiti kumikom ti pamilya. Ikan nakamati parabor nga makapagserbi kang kuana. Alangan nga ko na ti apo, agserbi ka kanyak ko na nagat di na ka ikan ti parabor. Nakurang tay lang ti panagdawat iti parabor. Ulit, isungan no maloblobat kayon, hangkay nga agkukwit, agpa-recharge kay laeng. All of God's people say, you have it. Pasang kakapsat. Let's review. We overcome life's pressures. Number 1. Taglagi po nyo deta. Don't limit yourself. Gapo ka di negative, ti panunot mo, at di kiti makitam, tumangad ka, walk by faith. Agtalig ka ti apo. Urian at parikot problemam ita, parte na deta ka DJ plano na tabiyag mo. Number 2, we overcome life's pressure when we are naglagipan nyo deto yung nga ilustrasyon. Inaldaw, masapul nga paidalan ka iti apo. Nuham mo aramidin deta, naka-default system ka. Programa tilasag. 3, when we are in keeping our uri kasanok kadakkel di barko, basta agandar tay rather maiturong na. So uri kasanok kadakkel ti responsibilidad tayo, numayat ta commitment mo, makapagserbi ka ti apo. Your commitment must be bigger than your pressures in life. Makunam, none of these things move me. Kuna ni Apostol Pablo, iba kayo man? None of these things move me. Ana DJ agsasaudjay, commitment. And number 4, numalobat ka, ana aramidem, agpa, recharge. How? You access the throne of grace.